Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak ing. Kei ka min Nu Cing Sian Dim Cing Cing hi. Tuni Theino Sih kha January 20, 2023, Laithai Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 13 kihel ding hi. Zogam thuthang, Tedim thupiang. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi, Lawibual veng, Zolai sangah January 14 ni zingsang nai 8 hun pawl SAC te tun laitak mai puakkham hi. SAC palik le galkapte in a upmawhna teng thau lawn pah ziahziah uh hi. Lamgei innawl tengah zon nei uh hi. Tedim 269 galkap len pan thaupi thumvei zingsang nai 8 le lang khit pawl lawn uh hi. Thau gin khit zawh Lawibual lamzang Lamka pamah a vak pasal kum 40 gual khat SAC te in thau tawh kap in a khe liam hi. Tua pasalpa SAC te in vawgawp in a bil pan si luanga zato kipuak hi. Lawibual veng Zolai sang nuai lama teng Nu Ning Go Niang inn sunga om pen thau in kapkha in Pasian kepna tawh limliam lo hi. Lawibual veng bup inn khempeuh kikhak in kuamah vak khia ngam loin mipite lau mahmah uh hi. An zong huan ngam kei ung ci-in Lawibual venga tengte khat in gen hi. Hih ci banga Tedim khuapi sunga teng mipite a lauthawngsak a dipkuasak den thautawi kipawlnate kicimtak mahmah ta hi ci-in Tedim tualsung mite in gen hi. Antang piakkhiatna nei. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi huam, Tuithang khua ah January 12 ni-in nuntak haksa, sum muhna, pai muhna a haksat mahmah laitakin Malaysia a om Tang Thuam Pian Sum, Sum Lek in Tuithang khua sungah a haksa zaw deuh inn 51te tungah antang ip khat tek hong piakhia in ZYA in a hawm tavuan laksak uh hi. Tuithang khua sungah meigong gamdang pan dollar ne lo a zawng daipam inn 51 ZYA makaite in tengkhia in huhna a piak uh hi. Nungkum le nungkum sawnin zong Tuithang khua ah huhna tua bangdan in kihawm zel hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Biakinn thak honna le pawlpi kum 25 cin lungdam kohna nei ding. Zogam Tedim DC, Tedim khuapi huam, Mualpi khua ah February 12 ni-in Siyin Baptist Church in biakinn thak honna le pawlpi kum 25 cin lungdam kohna nei ding uh hi. Mualpi Siyin Baptist Church Pastor Sia Lang Pu Hang Sawk genna ah biakinn pen 2016 kum pan ka lam uh hi-in kum 6 sawt hi. Biakinn lamna sum teng 700 bang bei hi. Gamsung le gampua lam pan huhna seh thum suah seh khat kihel in pawlpi budget seh thum suah seh nih kizang hi. Biakinn lam nading piakkhiatna tawh hong kihel gamdang le gamsung pan a kuamah peuh tung lungdam hong ko ing. Mualpi Siyin Baptist Church pen pawlpi inn 34 bang pha hi. Biakinn thak hun pawi ah pawlpi mi Jubilee la ding inn 16 pha hi. Siyin Region Baptist Association, SRBA, khua 24 pan Pasian nasem sia khat le upa khat ta biakinn hon pawi ah hong kihel ding uh hi ci-in gen hi. Mualpi khua pen Tedim le Kalaymyo lampi dunga om khuamun nuam khat hi a, inn 62 pha hi. Cikha ah a 75 kum cin Zomi Nam Ni thupi takin kibawl ding. Zogam Tedim District Tonzang khuapi huam Cikha khuapi ah a 75 kum cin Zomi Nam Ni thupi takin kibawl sawm hi. Cikha khuapi ah a 75 kum cin Zomi Nam Ni muakna in bawhlung kidemna om ding hi. January 17 ni ciang tukpeng sui ding hong ngap team li pan team nga bang pha ta hi. Nahlan Champhai lama om Zomi tukpeng sui theite hong pai ding hi. Tedim le Tonzang a te zong suih ding lawp mahmah uh hi. Tukpeng kidemna ah lutman team khat ciang kyat 50,000 kila ding hi. A khatna kyat teng 10, a nihna kyat teng 7, a thumna teng 5, a lina teng 2 cih bangin kipiak sawm hi. Mimal ah best player, best keeper, top score, best defender, best midfielder, best striker cih teng zong pahtawina kipia ding hi. Players Red card a ngahte kyat 10,000 kiliausak ding hi. Yellow card a ngahte kyat 5,000 kiliausak ding hi. Phitmut referee ding pen Lamka a om Zomite kicial sawm hi. February 20 ni zingsang nai 8 pawl pan Zomi Nam Ni hun kipan ding a, ngeina lam tuamtuam lahna zong om ding hi. Pawi bawl zawh nading teng 500 bang kisam hi. Gam sung le gam pua pan muan le suante kiang kivak kawikawi ding a, fund sum kizong phot ding hi ci-in committee makai Pu Neng Khan Suan in gen hi. A 34 veina Tuimui Siakhawk kumcin khawmpi kibawl. Zogam Tedim District Tonzang khuapi huam Mauvom khua ah January 12 pan 15 ni dong Tuimui Siakhawk kumcin khawmpi le panmun kitelna nei uh hi. Tuimui Siakhawk kumcin khawmpi ah Cikha pan Sia Ma Sing in Christian Life cih thusinna neihpih thei in, Tuimui pan Sia Kap Pu in Discipleship cih thusinna neihpih thei cih lungdamhuai thu kiza hi. Vaivet khuasung kultar lampi kiphah ding. Zogam Tedim District Tonzang khuapi huam Vaivet khua ah January kal masa hun a kipan khuasungah kultar lampi bawl nading suangsi kiphah zihziah hi. Vaivet AG Senior Pastor Thang Muan Lal in a genna ah Vaivet khuasung kultar lampi phah nading tai khat sung hi. Cile Department budget pan teng 1000 kim a kia tawh kibawl ding hi ci-in gen hi. Vaivet khua pen Tonzang khuapi tawh tai 60 kigamla hi. Cikha khuapi pan tai 10 gamla hi. Vaivet khua pen inn 100 kim bang pha ci-in kigen hi. Thantlang sangte a ni ciangtan om loin kikhak. Chin State Thantlang khuapi huama om sang khempeuh January 16 ni pan a ni ciangtan om loin kikhak phot hi ci-in Thantlang khuapi huam Education Department in gen hi. January 13 ni nitak lamin Hakha khuapi huam le Thantlang khuapi huamte ah SAC galvil vanlengte a len zawh mipite patauh dipkuatna khang tektek hi. SAC te vanlam gal launa in sang kikhak phot hi ci-in Thantlang khuapi huam Education Officer Salai Cross Thang in gen hi. Sang hon kik ding hun Thantlang khuapi huam Education Department in tangko kik ding cih thu kiza hi. Khalkha ah sumbuk saikhakte SAC in laibelh in khaksak. CNF Lenphungpi galvanleng tawh January ni 10 pan 11 ni bom kikhiatna dahpihna limlahna in Khalkha khuapi sung sumbuk sai khempeuh khak in lungphona lak uh a, SAC in January 12 ni-in saikhak sumbuk sai khempeuh laibelh in khaksak uh hi. Khalkha khuapi sung sumbuk sai sagih kikhaksak in mi 10 SAC in man uh a, palik len lam paipih hi. Tudong SAC in a mat tualsung mite khah kik nai lo cih thu kiza hi. Mindat ah kitel nading vai SAC te kipanta. Official kumpi hih zawh nading Min Aung Hlaing makaih 2023 kitelna Chin State Mindat ah bawl zawh nading kipanta uh hi. Hong tung ding August kha sung kitelna bawl ding SAC te gambup ah kiging uh hi. Mindat khuapi sungah kitel nading vai innkuan mipha zah kaihkhop kipanta uh hi. Vengtengah kikaikhawm masa ding ci uh hi. Matupi ah SAC in kitel nading vai mi phazah sayin kaikhawm. Nungkal Sani ni pan phone line a man khit zawh Chin State Matupi ah SAC in kitel nading vai mi phazah sayin taih uh hi. Mi phazah taihna ah immigration kumpi nasemte in semin SAC te in security la uh hi. Amau neih sayin le innkim ah pai-in mi phazah tawh taih uh hi. Lawngvan vengah sayin taihna manta ci uh hi. Matupi ah innkuan lai a thak hong bawlsak ding cin innkuan lai kawpite immigration kumpi nasemte in ngen uh hi. Inn sunga om lote innkuan lai sung pan hemkhia ding ci hi. Pawlkhat in innkuan sunga om lo PDF te SAC in a kankhiat nop man hi ding hi ci-in gen uh hi. Tahan ZYA in zum thak ding lam. Sagaing gamkhen Kalaymyo Tahan veng pansan Tahan ZYA in zum inn ding a lam laitak uh hi a, gelkholhna danah Kawlgam sum teng 1000 kim bei ding ci-in gel uh hi. Tahan ZYA te in amau hanciamna tawh mawtaw nih zong nei uh a, mipi nopna dahna ah vanzo mahmah uh hi. Lamsam cimawh a om peuh ahi theih zahin panpih uh hi. Tahan ZYA pen Tahan veng pansan in, ZYA Kalaymyo pen leipi lam pansan in vaihawm uh cih thu kiza hi. Tangmungpi le Liauhuaihpite mopawi lungdampihna. Zogam Tedim DC Mualnuam khuami Pa Ngin Ngo Thang le Nu Ning Lun Niangte tapa neu pen US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Lang Suan Mung, Mungpi le Zogam Tedim DC Mualbem khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Do Khan Thang le Nu Cing Khan Nuamte tanu Lia Niang Huaih Nuam, Huaihpite Pasian gawpna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh a beisa January 13, 2023 ni-in Tulsa khuapi sunga om FGAIM biakinn ah Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng makaihna tawh nupa pumkhat suahna nopci le thupitakin nei khin cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak Mungpi le Huaihpite ading a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Pi Zen Cing hong nusiat dahpihna. Zogam Tedim DC Laibung khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pi Zen Cing kum 83 Hatlang beh in a beisa January 12, 2023 ni-in pumpi dam lohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. Amah luanghawm zong a beisa January 17, 2023 Tuesday ni-in FGAIM pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng in vuina nei khin ta hi. Pi Cing hong nusiatna hanga a dah a kap a lungzuang khuangai a innkuanpih a tu a ta teng le khuapih tuipih tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong guan ciat ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en, tha hong pia ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei kamin Nu Cing Sian Dim, Cing Cing hi.